ég ákvað að fara hugbúnaverkfræði af því að ég hafði mikinn áhuga á starfræði og einnig áhuga á þessu tölvunarfræði sviði og mér fannst þetta svolítið góð blanda af einmitt þessari rökhugsun og svo líka þessu að læra forrita og allt sem tengist því. Og í þessu námi erum við einmitt að læra forrita, við erum að nota Python, við erum einnig að læra út frá notendanum, notendaviðmótið og hvernig hann í rauninni sér forriti fyrir sér. Við erum að ákveða hvaða takkar að fara hvar, hvernig þetta var litin, svolítið þannig hluti. Og við erum líka að læra eins og gagnasöfnun, það stór hluti af þessari tækni í dag. Í áfunga í fyrra vorum við sem sagt að læra forrita eins og miðasölu fyrir flugfélag. Þá þurftum við sem sagt að í rauninni gera ráð fyrir alls konar hlutum eins og hvenær flugvélin lendir, hvenær þessi flugur má fara aftur loftið. Allt hluti sem við þurftum að reikna út og forrita, hvað margir máttu að vera í vélinni, miðasala, þetta var mjög gaman og mjög erfitt, en skemmtilegt, þetta tókst, þetta var rosa gaman. Eftir þetta nám, þá eru margir valmöguleikar, það sem svo gott við hérna, þetta námið mitt, að þú búti fara að vinna þér inn hjá hvaða fyrirtæki sem þú búti fara í banka, spítala, tæknifyrirtæki og þú búti vera að forrita, vera að stjórna verkefnum, vera að hanna forrit upp. Það rauninni, þú getur farið ellendis, stór fyrirtæki þar, einmitt, Google, Apple, Amazon. Það rauninni svo margt í bóði sem virkilega skemmtilegt. Þegar ég byrjaði þessi námi þá var ég einmitt með engan grunn í forritun og það var allir smá svona skeri tilhugsun hvort að ég gæti höndlað þetta nám. En svo þetta bara allt kennt frá grunni og ef þú ert með smá áhuga á þessu og leggur metnað í þetta þá þetta ekkert mál. Og Forritunirinni verður mjög skemmtilegt, þú ert búin að ná þessum grunni og þá þetta svolítið bara svona eins og að leysa þrautir sem mjög gaman og ég hvet alla, þótti sig ekki með henni grunn í þessu, bara endilega prófa sig áfram ef þið hafi áhuga á þessu.